Relasiona ho lei pensaun vitalísia ne'ebé públiku kestiona katak lei ne'e hariku de'it polítiku balun, atu halakon lei ne'e kompeténsia governu ne'ebé halo proposta lei no mós Parlamentu Nasionál ne'ebé hola inisiativa ba lei ne'e rasik. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada CNRT Arão Noe ba STL iha Parlamentu Kinta ne'e. Nia dehan tanba deputadu sira hotu funsionáriu, kada fulan sempre deskonta osan ba iha Fundu Seguransa Sosiál, ne'ebé kuandu to'o nia mandatu hotu bele simu de'it husi ne'ebá, la presiza liuhusi lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e hanesan pesoál nia sujestaun, maibé kabe ba governu no deputadu sira ne'ebé mak eleitu, sira bele haree kestaun ida-ne'e. Pensaun vitalísia, depois asesu de'it ba iha orsamentu liuhusi seguransa sosiál. Tanba deputadu sira ka hotu funsionáriu sira-ne'e, fulan sempre ko deskonta osan ba iha Fundu Seguransa Sosiál nian ne'e. Husi ne'ebá, kuandu to'o nia mandatu hotu, bele simu de'it husi ida-ne'ebá, i la presiza liuhusi lei pensaun vitalísia. Entaun ida-ne'e opsaun polítika ida ke deputadu sira ne'ebé eleitu povu mai, ou governu, bele kompromisu ida oinsá buka solusiona. Mas tenke iha klareza entre seguransa sosiál ne'e asegura parte ida ne'ebé. Oinsá atu nune'e para labele iha diskrepánsia entre ida mai husi seguransa sosiál ne'ebé kontribui rasik, ida seluk mai husi lei pensaun vitalísia ne'e rasik. Ne'e ha'u hanoin katak ha'u-nia sujestaun de'it, kabe ba governu, ho deputadu sira ne'ebé eleitu mai, ba sira bele haree ba asuntu. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.